Ihi, qesdeɣ ur n-ttuɣaleɣ ara ɣur-wen, imi ur bɣiɣ ara ad ken-sḥezneɣ daɣen. Axaṭer ma sḥezneɣ-ken, anwa ara yi-sferḥen, ma yella mačči d kenwi? Ugadeɣ ad yi-sḥeznen kra seg wid i ilaq ad yi-sferḥen. Daymi i wen-d-zewreɣ tabrat-nni, axaṭer ẓriɣ ma yella ferḥeɣ, ad tferḥem ula d kenwi. Uriɣ-awen-d tabrat-nni s imeṭṭawen d leḥzen ameqqran akked wul yetqellqen. Mačči i wakken ad tḥeznem, lameɛna i wakken ad teẓrem acḥal i ken-ḥemmleɣ. Ma yella gar-awen win yellan d ssebba n leḥzen, mačči d nekk i yesseḥzen, lameɛna d kenwi merra i yesseḥzen. Yeɛni bɣiɣ ad d-iniɣ amur ameqqran deg-wen. Amdan-agi tlumm-it merra tejmaɛt, berka-yas. Tura ilaq-awen kan ad s-tsamḥem, yerna ad t-tesǧehdem, neɣ mulac ad d-iɣli fell-as leḥzen d ameqqran ara t-isfeclen. Ihi ad ken-nhuɣ ad s-d-tbeggnem belli tḥemmlem-t. Uriɣ-awen ayagi i wakken ad ẓreɣ ma tettaɣem awal di kullec. Win iwumi ara tsamḥem, ad samḥeɣ ula d nekk. Ma yella wayen iɣef ara samḥeɣ i yiwen, ɣef ddemma-nwen i s-sumḥeɣ zdat n Lmasiḥ. S wakka, ur nettaǧǧa ara cciṭan a ɣ-iɣleb, axaṭer nessen lmeqsud-is. Mi wwḍeɣ ɣer temdint n Truwas, i wakken ad beccreɣ lexbar n lxir n Lmasiḥ, Sidi Ṛebbi yeldi-yi-d tiwwura i wakken ad beccreɣ. Lameɛna ur yethenna ara wul-iw imi ur ufiɣ ara dinna gma-tneɣ Tit. Daymi ǧǧiɣ atmaten n temdint n Truwas, imiren ruḥeɣ ɣer tmurt n Masidunya. Ad neḥmed Sidi Ṛebbi, ad t-neckeṛ, imi s Lmasiḥ i neɣleb kullec, yerna yerra-yaɣ d iqeddacen-is i wakken ad nbecceṛ Lmasiḥ di mkul amkan am rriḥa taẓidant. Ɣer Sidi Ṛebbi, d nekkni i d rriḥa taẓidant n Lmasiḥ, gar wid ittwasellken yellan deg ubrid n Sidna Ɛisa akked wid iḍaɛen. I wid iḍaɛen, d rriḥa n lmut i d-ittaken lmut. I wid yellan deg ubrid n leslak, d rriḥa n tudert i d-ittaken tudert. Anwa ihi i izemren ad ixdem ccɣel am wagi? Nekkni ur nettḥerrif ara awal n Sidi Ṛebbi i wakken ad nettjaṛ yes-s am akken xeddmen waṭas n yemdanen. Lameɛna, zdat Sidi Ṛebbi d tidet i d-neqqar mi nettbeccir lexbar n lxir n Lmasiḥ i ɣ-d-yekkan sɣur Sidi Ṛebbi.